Nagabi ho kami sa luhuna po parandupong nami Raja ni Abaton. Nung aridik kami di son, kami na maraha marangi. Song-songoni boru nang ibebere na namin. Parjolo sa hali na malo nami. Alu-alu majomang tu mata debata si topa na dong sa luhuna di tanong. Gabi, dalang oras. Nung
ada lulu ko yamang tuamat tadi bata nuai ngalaridik kami di son jalau pung nami na berjolipe tong doso kamyon mangolu jala todina pe mangolu do jala ditata do hami alu damang majo tu sahalan ya kau pung nami Gabe bang, gabe. Nungga dia lukko yamang tu salah du punami asa tung gabe horas sami saluhuna dina ulahon dinaridik kami na marmarangi boru ibabere rajanya batun nuai pemang alolo dawang ma tu siloloan na toro gabe sana horas asa tabua tuan igodakta bajo pita petana gabe jala horas marmula dinda nadingkan marmula jala horas asa marmula ulang nami jala ditupak dewata amata jala horas sami saluna paparan nepi rajanya baton baru ibabere padamang ma amang godang mula las padomu ma amang tu godang sempa jala horas asa tapak ketiki di ulota di bagas sadarion asa totok kami mengaliat lat duhutma di son di anak do parung main di tikina mangaliat mahita pasahaton meme tu anak kota dari amang namalo nami badabang ma godang liat las disima godang meme
lumubim mah di dongat tuhuni banwaing di bagas satikon tung songoni be naboy tarpasaha niya kahahamanggim ima di sulang barmeme itu yang kota nang di parumain las maruham las rohan itu dim sanggip mah di pasu-pasu Tuhan di hitatok karina na benguton jadi soni mah di hamu amboru ala sisada hasuton do hita di hamuna raja na amboru nami tohodo ita nabuat tuan di kodang alani tu hamuna raja na amboru nami asa upasatami ma pertikiat tamu mulate mah. Jadi si sada dokter itu ada pala dohor pi kudang mula ke dota. Jadi mana malo nami? Songodaran nami kelason pesta ni tulang nami apa tulang nami apa saya sok kami saya rupan nama hurula marboro. Babit damang majo kodang dia ti dalam nami marsoba tak hula nami udah tak tuputan na bertua di bata. Babit damang mana partusi.
marsomba tujulo nami. Las libang kamudo tangan nami marbunga-bunga luar dongak kepek. Alani raja yang baru disika ni na batu pamon. Canggih mah tujulo nari. Mama suma-suma mata di bata nomor tuai. Dileho di hamuna hai pason kecang ni umur. Sang-song lima kasih jamaun di tangan tujulo narion. Pepeng corbatu mahmu saluhuna. Dabotan anak ma naso dabotan anak. Dabotan boru ma tujulanon tu naso dabotan boru. Alani raja ng boru di sudena ka di pesawat muna tayang nami sesaat di mga tamay tujulan daron. Sinupoti mahami raja ng boru. Jadi sorry mah dia mo amang boru. Alani naroha mo marsomba to dobon nami. Tamado hamet tong hula-hulam manabi-nabi hamu. Natape raja ni hula-hulam do tuluha miro manabi-nabi hamu. Lasma rohani badan luas rohani todi. Sinupoti hami raja ng boru. Jadi nama lo nami, ala nungaro, pamoron nami, marsopa tujulo nami, tamado hametong manabi-nabi, maniuk-niuk poro nami, badamang mamang, kodang siuk-siuki. kop di buat kami, Tuhan ikotan nami. Hatani nama Tuhan o, datang ikotan nami. Imapung nami si jolo-jolo tuwi. Tinahu muartio, binay ma tu panuhatan. Badamang ma si tio-tio, las padomu maamang tu hasahatan.
may tatong reading ate. Manelu na marhamaranggi. Songoni ng boru bere ibebere ni Manelu. Suang-songoni manang dohot dongas sa hutanami. Sa luhut na mamunaw padukko ni hami. Asa riding ba di tayo mga Jadi dohi. parumay Bukod pa doho siya. jauh-jauh ni Doho, amang boru aga, nami marga sitaka. Punjita. Tarlumobi madi rajai. Aga, Raja ni Punjita. hula-hula nami. Tulang nami. Ala sanod doro hula ta turmarindik parba. Tulang kami si Hobi. Son udur. Bona tulang nami Jadi na inggolan. kewan lapis si Bona tate. ni hari nami si Hobi. Ay, dia. Hula-hula na marhamarangi si Hobi. Songa. Hula-hula na marhamarangi si parang Mamuso. ilapong ni Bapa, ilapong ni Hula-hula Bapa. na marhamarangi hari tonang. Suang-songoni ng hula-hula na Hindi boso. naman kita. Sana Si duro Regan. hula-hula ta. Abbarita. Alasan na duro hula-hula ta. Parapat. Abbarita. Mga ruputi Sinaga. mahita. Mga ruputi. Sabar dalam mahita raja nami. Jadi Mga dobi ayah kangi. pargelengot ta marga Sapik sisangka. na mahakang. Tatur. Las ihukma di hamuna. Tulang nami tulang syaturi. Bona tulang si Mamora. Bona nyari na ibaho. Tulang robo nami si Hoping. Suasoni ma hula-hula marahamarangi. Diaka Baru Miku, si Burian, Asator, si Tatur Aturi, barisan, Naibaho Purba. Dong Adi Hamuna, Iso, Nababan si Inokta. Manjutak, Manurung, Aritonang, Ilia Bajaidan, Balangguin. Naibaho, si Hoping, si Litonga, Hutahayan, Dawat hula-hula anak Majai, Berutu, Haro, Sinaga, Songonima, Las Ihukman no kamu, siar Bangihut di Dungsikop, rombongan di hula-hula nami, marga Manado, asa Neng Roma, Raja ni hula-hula nami, lawan dapat tok kami di bahasa Tikyon, pada mang mak, musik nama partisi.
Ahologi. Ahologi Semua kahologi mo Ale hasunga Ailunga utoyo Ailunga ubiko Iko komano aku ito Dongan madua Bola buru-buru. Hidup. Semua kahologi mo Ale hasunga Ailunga utoyo Ailunga ubiko Iko komano aku ito Seorang berdua Jangan matilah Jangan matilah Stop. Jadi anak kadik SD tu para anak dek kadido. Jadi Rita Barboru. Sosonya ke tulang nami asa tabain sebagata tameme boruta do helata. Ima. Kita menelu. Ripai tak ripai tak. Katulang.
aku nabuju Urai lagongi di pargoruana upani lo jawi Humangga belengo Mauriate mainan Bisa sudah pamainan di Bengken sahur madua Bengken sahur madua Paihu diutami Bengken sahur madua Bengken sahur madua Paihu diutami Nang si batang salaan tertutukan di kaki di bawah kori tangianmu di bawah kori tangianmu inatku naruju Udai lagongi di pargoruana upani lo jawi Humangga belengo Mauriate mainan Bisa sudah pamainan di Bengken sahur madua Bengken sahur madua Paihu diutami Bengken sahur madua Bengken sahur madua Paihu diutami Oke baik Masuk mga musisyamu. Ay basa anak ka rin dyan. Dari Lima juta. Kurang saisang si beho 5 juta. Apa berikan kamu 5 juta? Perlu kamu jurah saja. Abang perlu. dan bahaya Orang tahu. Ulang nama tidak dong. Periksa. menjalani hidup di keluarga. Itulah yang kalian camkan, ya. Jadi nantinya mungkin ya
setelah nanti pesta ini, mungkin kalian akan berangkat ke perantauan. Setibanya sampai di perantauan, pesan kami dari gereja HKBP Sambaliang sampai di perantauan, cari rumah Tuhan, ya, masuk dalam gereja, ya, dan cari orang tua, karena itulah jalan satu-satunya berkat yang bisa mengasih berkat melalui doa-doa saudara-saudara kita di tempat kalian nanti berada. Tubere namin nongan. Las marohamuna sa luhut na. Jadi holanod do na po donon nami itu ida unang lupa ida mananya kok kami akapunguan asal lam tudos roha nami. Jala di huriate asalam tabasa dani roha ya kahuriate itu akatikinan ng roh. Songoni maida sinonon nami sian punguan melihat ma. Dok baru nami cok kita. Asa tapi akon percaparanon dengan anak. Baru nami. Tapi, nakumay ba? Ay di nakadingat si